Igama lami ngumzwa amadoda Christmas ifani ndihlala eNqahuni esizathu soba mandize apha kuni ndandise imoto yam etown kumfo kuthiwa nguUnathi Pakis ayilungisa imoto yam iFord Ranger 2.2 so ngo-2020 lo ndithetha ngayo ndandise ngo-2020 phambilini ku-2020 yawo. So Unathi ngowephi garage pha? Unathi's Motors indawo nansi ibhale iTutek indawo ibhale iTutek apha ezantsi kweCaspers. Okay. Nxa usuke eCaspers uhleke ngoCaspers. Okay. Uyabona indawo ebhale Tutek. Okay. Hlala uphaya kena. Okay. But ke ikhona nezinye izinto ezenziwayo phaya la area ya siyayibona la ndawo le neza ndawo zama garage doors nendondo kwenziwa izinto eziningi ezifana nathi ne-wheel alignment ntonto. Okay. But ke Unathi ke ngowathi yena uzanilungiselela le moto ndabuze kuye uzanilungisela imali le moto azokwazi ukulungisa imoto akazukwazi unixela iprice uzanixela xa imoto ithe yastart okay. Ngo-2020 ke lo phambilini kuye around exesha uyisayo ile moto kuNathi ingxaki yayo yintoni? Ingxaki yayo la moto la moto ibistarta ihambe nxa mhlambi for umzekelo mhlambi lisuka from eNqahuni ndizaphe ehighway nxa ngifika ehighway ndizayiphinda ndistarte ayifuni ustart so ingxaki yaba yilonto ke ingxaki yabo. Okay. Kungafuni ustart ingxaki yayo so ke ndayisapha kuye wathi ngayo siyadlungisa nesifane Ford Ranger thina apha thatha khona ngxaki hayi ngalungisele yabo. Ndibuze imalini ke ngoku wathi ndizicharge ngikuzoxela ndikucharge nxana imoto startile. Okay ndamnika wathi ke ngokufuna emveni uba ndimkile kuye wathi ufuneka 2.5 ndibonile ingxaki le moto. Okay yinto ni Kempton ibizile igama layo Kempton kodwa nina likhona igama layo apha kwesiliphu sakhe wayinika sona. Yeah. I-chain tension what chain tension ndamnika 2.5 so emveni ukuba ndimnika 2.5 ngoku ndinethemba imoto uzayenza yabo. Kwafika u-2021 still imoto ayikakabukho nto right afune imali wafuna i-4.5 wathi uzosayila itop kwa engine right ufuna 4.5 ndamnikela 4.5 akandinika slip ndabuza slip ke mina wabona umsindo ndamyeka kwaqhubekeke ngoku waphinda wamane ebize imali afune imali athi kukho into ethile efuna ukwenziwa apha kule moto nansi ingxaki 2021 nansi lento ezayithenga apha. Okay khawuthumela imali ndimthumelele imali ngefone yabo nazi izinto ezo nazi bank statement. So the bank statement apho si bank statement ngibonisa ke zona mkhulu kwezi bank statements. So ezo highlightileyo sezimali sezibe ndimthumelela ngefone ezo ndimthumelela ngefone bank statement. Then ke ngoku ezinye ke ngoku ndimnika ucash angandinika slip ndimnika cash angandinika slip abe nomsindo xa ndifuna inantsika xa ndifuna slip ngokwenza kwecala. Okay. Wakhona nezinye ezikwelicala ngapha so ngisayicala i1 ngapha. Okay. So ke ngoku ndamnika ke ngoku inantsika ubona ke ndibrowser nje andifuna uba abantu bajonge uba imali ezithina qha ndifuna uzihighlightile kamandi abantu bayazibona uba there is a bank statement onazo and this bank statement ziqala from eqaleni apho ulandeka khona wawumnika khona imali eqaleni wanika slip sakhe so zanga emveni koko ke ngoku ndimthumelele ndimnike imali esandleni ndiyomnika imali esandleni angandinika slip ndibuze zibe slip athi ezinto ndizithenga ku-back doors ndibuze ngoku kunokwenziwa ubhale ngepen at least nje ibonakala into yoba nasendlini inkosikazi kanti futhi ibuze ndingandityile mali ndinike slip hayi akafuni unike slip. Okay. Kwadesko kwafikelela iphele istory sami le moto ngo-2021 yabo. So wanatsika wathi ke ngoku wathi ufuna ipump wathi nathi ipump i-8,000 yeah ndamthumelela 8,000 yabo ndawumnika 8,000 ndawumnika 8,000 esandleni yabo akumnikeni kum 8,000
wathi ke ngoku andithi ndiqothenga ii-injectors ze-12,000 kwa peak performance ze-12,000 ndaqonda ukubona ngoku ngoba ndiyabona uba imali yam iyayitya lo mntu lo ndahamba ndaziyela ngokwam peak performance ndazithenga ngokwam ndazinantsika ngokwam ezanantsika bazirenyushe kuthiwa baziseyivisile Okay. 12,000 recondition 12,600 okay zale Ford Range. So emveni koko wathi ufuna 8,000 nazi iphampu ukhona iphampu ayibonayo azayifaka kule moto ndamnika 8,000 ndomnika esandleni yabo 8,000 emveni ndomnikile 8,000 wathi imoto iyamohlula ndibuza kanjani kodwa kunini ndidimbele imali ku wathi wo Chris noba imali ingapha ku igqithile ku 60,000 plus minus 60,000 imali oyispendileyo kodwa imoto ayikastart yabo ayikastart imoto ko yabo wathi ke ngoku imoyisele imoto uzayinika ichomi yakhe ndathi okay akho ngxaki hayi ungayisa kuchomi yakhe wayithatha ke wayisa kuchomi yakhe kuthiwa nguVincent igama layo wayenza uVincent imoto ndaya kuVincent bengafuni mos ukundibonisa uVincent apha khoyo angafuni ukubonisa ndacela umngane wami kanikhaphe manje ndiye kulaa mntu uphoza mntu akafuni ukubonisa lo Vincent apha khoyo yabo ndaya kuye neshomi yam wamuntu wahamba nami wasibonisa kuVincent apha ahlala khona apha eBraylin saya ke ngoku pha eBraylin kuVincent ndathi ke mina ke ngoku wena uphumele nemoto ngokumusa imoto ikuVincent so ndodile noVincent ke mina zawudila noVincent ndadile noVincent ndabuza Vincent imoto uzenza ngamalini waye Vincent uzenza nge-18,000 ndathi okay sure akongqiki emveni kokuba nantsike ndahamba ndagoduka lapha ndamfona noVincent no Vincent manje le mali undibizene inkulu yabo khangithobela wathoba i-2,000 wathi 16,000 ndathi akongqiki ke yabo wayenza uVincent imoto ndamnika i-5,000 qala kwashiyeka 11,000 ndathi okay kwaphinde kwafika inyanga ngoku 25 ndahamba ndomnika yabo ndamgqibezela 11,000 yakhe ndagqiba sagqibana lona ziyo Vincent islip sika Vincent nasi wasibhala ngepeni islip sakhe Vincent nemali yakhe so ke ngemveni kokuba ndimnika uVincent ndathi Vincent caba ke ngoku Vincent uye waxelela uNathi ba imoto la moto ubuzise apha ndigqibile uyenza uVincent ngoku ulantsika uNathi wafonela mna ba hey kutheni ungandixela ba imoto igqityiwe kaloku imoto ndiyazi kaloku iphumile kuwe kaloku uphumele nemoto kaloku imoto endithi uyise kuVincent so ndidile noVincent ngoku okay wathi cause ibinguye bethe woyisiwe imoto wakusa kuVincent so ndidile noVincent nguyena ndomkhuphe eqaleni wathi yena ufuna yakhe imali ndibuza ufuna imali othini kuwena wathi ndifuna i-17,000 oh 17,000 yandoni 17,000 yokubana lokho i-10,000 yelabor i-7,000 yeparts iparts zantoni yathi because kanga uthenga iparts ndimna bethenga bedimbela imali ku edimbela imali kuwe ndade ndakubuza into yokubana umndathi kuwe umlungu akayenzi ngohlobo wenza ngalo umlungu usaya imoto emlungwini umlungu ayilungisa imoto ogqoko ngomvelo ulungisa imoto umlungu akucharge ke ngoku hayi lento manje ndidimbela imali ngothenga iparts ethile yabo so wathi ufuna i-17,000 ndathi akho ngxaki ke nxa utshoyo uNathi yabo ufuna i-17,000 sizakunika i-17,000 yabo qha ngicela ndophulela yabo ngophula wathi 15,000 ndathi akho ngxaki yabo so ngenxa yento yobana ngoku ndaba nayo ndiyayizama le 17,000 le 15,000 ayifunayo qha ndazama i-17 kuba ndimbona akathethi kakuhle nam yabo senixabana ke saxabana kodwa mhlawumbe uphinda tshintshe minds but ufuna la 17 ndayiphatha i-17,000 ndagqitha eFleet Street ndacela amapolisa uba mandikhaphe ndisale mali phaa kuUNathi andinike imoto yam ndahamba ke ngoku namapolisa ndaya phaya ndathi uNathi ndingwile ndifuna nazi imali yakho ubuyifunile i-17,000 ndinike imoto yam akafuni uNathi akavuma nemoto wathi andizuyenza into leyo ongeza kule mali le 17,000 ongeza i-10,000 lezo soze ndenze into ongeza i-10,000 unike i-27,000 plus la 16,000 bendiyikhuphe kuna so imoto entsha leyo ngoku yabo so andizukwazi uyenza into leyo yabo wathi andizukunika imoto ngifuna ibalele le moto ngifuna ibalele i-storage njani xa ubala i-storage kaloku ubalele emntwini ongazukwazi uyibhatala anganamali obhatala khange sithethe nga-storage kwakuqala zange wathetha nge-storage ndaqala uyiva ndiyithethayo exesha besithi 15,000 imali ayifuna kuwe ebengathetha uba yonke imali owayona for uba kunika imoto yakho yi-17,000 yeah
nawe ke ngoyi-storage singenandawo uthi kaloku le moto akazomnika ufuna uyibale le storage. Ndithi ibalelwa njani i-storage? Ndiyabhidakala uzobala i-storage kodwa imali nantsi ndiyakunika. Kaloku xa ubala i-storage kaloku ngumntu ongabhataliyo imoto, ongayibhataliyo into. And imoto yam xa seyigqitywe imoto ihleli phaya kuye because ithathwe nguye sithi uzokwazi uyilungisa. Yamoyisa wenika itshomi yakhe. Okay. So ngoku uthi uyayibala i-storage, yabo. Ihleli phaa kuyo imoto yam wakaniki tu ngabanganda wathi amapolisa no le case exesha ke ngomkhulu axolo nje ukukhathisha exesha uyothatha imoto uyise 2020 ne exesha uyothatha imoto ngo-20 bani 2021 uyothatha imoto kuye ke ngoku igqityiwe ngulo mfana lona bezoyenza leyo into and uphethe 17,000 rand. Uthini xa umnika le 17,000 ngulo uthi ke ngufuna ilanda imali storage. So nixabana apho ke ngoku. Xabana apho ngoku because akafuna unika imoto uthi mandongeze 10,000 on top of that 17,000. Iyenze ibe yi27 imali ayifunayo. Wena ke ngokuthini ke ngoku? Andike imoto ke ngohlobo lakathila ngayo into mandikhuphe inansi ngikhuphe le 27,000 andike imoto. Andavuma ke mnaka uyenza le because lokho andizuyenza nto because bebudgethe ngohlobo ngalo 17. Utheni ngokuphinde tshintshe minds ngoku phambi kwamapolisa, yabo. Le nto ithila phambi kwamapolisa. Athi amapolisa no icebo li1 wena. Una amagqotha then ewe namagqotha wathi ifaka amagqotheni le, yabo. Ndayithatha nayisemagqotheni, yabo. Amagqotha hayi mana awasebenzi amagqotha kaScorpion. Sinanzekile nawo ayatshintsha ngam. Atshintsha kazo kodwa kaza 5. Yathi yayi 5 years. Koko betshintshana ngam. Ungene eli qotha. Akho way forward. Total. Ndahamba ndaya ku-EFF, yabo. Ndozama i-EFF ba mayincede, yabo. Ndinale ngxaki. Ndawabekela le ngxaki yale moto. I-EFF yangathi izandinceda. I-EFF yandithumela ecourt ba mandiye kumphathi waphaya. Ndaya kumphathi. Umphathi ke ngoku andafumana way forward pha, yabo. Ndacela amagqotha wam lana ba mandivule le case, mandivule icase apha emapoliseni. Ndavula icase amapolisa amvulele icase ke ngoku. Engavumi namapolisa umvulele icase. Athi amapolisa wona awangeni indawo besinikene sedwa le mali le moto, yabo. Ndacela amagqotha wam aya wona phaya eFree State amuthi ayivule icase, yabo. Ndaqonda okay as long as case number, yabo. Ndakwazi uzama ndizama into bana imoto mayibuyize kum. So ke ngoku ndicela i-EFF ba mayincede ndaya nasekeni emapoliseni. So phaya emapoliseni ke ngoku ndaya kumphathi wamapolisa ogama lakhe lunguManzini wathi yena akangeni indawo lento leyo. Enza indlela wena ozayifumana ngayo imoto yakho unathi. Thina asingeni indawo noba kuzile ukuthi wazoreporta athi imoto kwayale asingeni indawo. Incwadi zemoto ziphi? Ndithi incwadi zemoto zikum, yabo. Wathi asingeni indawo thina. Enza lento ufuna uyenza ufumane imoto yakho kuye qha unathi. Asingeni indawo thina, yabo. So ndizama yonke indawo khona indawo ngayizamanga noma ex-repo andideske ndiphumele kubo bade bandike imkhombandlela zokwazi ukufumana imoto yam. So ndiye ndayibika ndayixela le nto ndayichazela lo mntana usibalikazi wam ke lo umfazi kaba umgwelo. So wandicebisa wathi khawudibane ne-PCM eza kunceda, yabo. So yiyo loo nto ke ngoku ndize apha kule into yobana ndifuna uncedo, yabo. Khuluwa kamandi izolo besithethile last night. Ndafaka no-unathi efowunini ende yapha iphelele phi lo call. Ndifuna uba bawalisele ngokwakho abaphulaphula uba kulaa call yaphezolo iphelele phi. La call iphelele phi ka-unathi. Unathi lokhu siphele singafani sirhazumlana, yabo. Sirhazumlana esithi mandenze loo nto ndifuna uyenza. Ndithi imoto yam kodwa uzandinika imoto yam kuyo yonke into endizayenza kodwa imoto yam funeka unikile because andikuowe into Kwanza uthi ndimowa andazi around 60,000 na, yabo. Ndithanda ukuowe nix, yabo. Andizukunika le moto. Kwathini wathi kaloku unathi ngenye imini wathi xa ndimfonelayo ndibuza unathi imoto yam ithini ngayo wathi mandikunika inamba yamagqwetha wam. Okay ndinika imoto ndiyawuthina amagqwetheni wakho. Kaloku anokwazi ukudilela amagqwetha wakho wakho andazi nondazi ndizawuthetha namagqwetha wakho ndithi kutheni, yabo. Wathi ndiza kunika inamba yamagqwetha ndathi okay so uzunika.
yabo ngoku ndiyayiread inamba yamagqwetha ndithi uyathi kaloku kuthiwa inamba yamagqwetha yho kanti ndimchukumisile wandithuka unathi mna andikwazi uthuka umuntu efowunini andikwazi uthukisela ngapha kwefowuni undithuke undibize ngotyu andikwazi uyenza loo nto leyo kutheni le nto uthetha ngolo hlobo kwawuthetha nam yabo because nam ndizawuba nomsindo wam apha kuwo sixaba nesilo Kulwa, we tried just to go for abaphulaphuli be-BCM TV exesha ubusibalisele esi story and ndaxelela uba we had istory actually izitori ezibini malunga nale ndawo kaUnathi. One was iPolo, actually one was iFord Ranger yomntu ongusisi and another one was iPolo and uyivumile kuwe waxelela uba ezo cases ziyalungiseka omnye uya-understanda wenze i-arrangement yonke loo nto leyo but I won't say we were happy about how into leya yaresolveka ngayo because bobabini aba bantu abakazifumani imoto zabo. That was early this year and there was agreement and there was agreement uba uzobanika uzothini but ke andifuna uba sibuyele apho. It's not the first case. Andifuna ibe ngathi ke ngokubabula kubantu ababukela i-BCM TV sizo blacklista uNathi because we tried unidibanisa noba yi-2 before uze apha ekamereni but sathi ngenxa yoba ningade nivane ke ngoku it seemed like ingilowo ipushela oba mayiyaphi yakhona uNathi mayiyapho yakhona uzombhatala imali yakhe nawe uthi ufuna imoto yakho akho mali oyona uzombhatala ebumnikile imali yazo la 17,000 wawumnikile akafuna uyithatha wayongeza so idilemma yethu ibileyo kunoba yi2 and now the reason why sisithi ke ngoku nawe uthi mayi-day 4 lento lena is because oba ufuna amacebiso ebantwini ngaba ndithetha inyani namkhulu awuthethi inyani awuthethi uxoxa uthethi inyani yeah so ufuna abantu bakucebiso ba xa icase loluhlobo and at the same time you want oba abantu ubalumkisa malunga nale ndawo kaUnathi because you are a third customer yakhe ngokwezikhalazayo malunga nendlela abehave ngayo and imoto zabo mhlawumbi ke asiyazi bazingaphi na imoto zabantu eziphakuye but ke ndifuna uyinothi abantu bayinote nale into we doing istory sakho your side of the story we gonna give uNathi elakhe icala ayicacise oba kutheni egcinile imoto yakho ya understanda andifuni ke ngokube uthuke xa umbona naye simnika iopportunity but ngenxa yobude bezi videos abantu abakwazi ubukela into ende kakhulu we gonna start with this story sakho then we gonna wait for uNathi aqokelele zakhe documents because nawe sithe ziqokelela zakhe documents uziphathe so that ukwazi ubabonisa abantu ndiyabawela ke mhlambi sibuyele kwezi documents uziphetheyo mkhulu wazintoni ezi mhlambi one by one i-bank statement zi-bank statements zakho ezibethe uzusiphathele for ubonisa khona oba imali mfakela mali na decide ke ngokwezi imali ezibini ngesandla because zona sina proof ndimnika esandleni yabona imoto imali ezinamagama nazo sisislip bendibhatele le moto kulomfana wayithe wayilungisa wayigqiba imoto ngibhatala i-16,000 yabona ndamgqiba yena lena yenye sislip sakhe esiuNathi sasesakhe pha kuye ofisini sesamalini 2.5 sesasoqala qala yabo but idate sangayibhala idate bakunini na xa koze umuntu ngusisi webhala apha then kwaphinde ngoku ndawafuna i2.4 apho kule ndawo uthe Toto Motors yabo ayefuna lo parts wayefuna i-camp holder yazi camp holder ibhalwe lonto yathi 2.4 yeah Ford Range okay for range yabo so le la ngamaphepha lana zinantsikazi zi letter of demand yabo and azifuna court small claim the letter of demand izobana ndithatha amapolisa ndiye nawo uNathi ndithatha ndiyile ke uNathi namapolisa uNathi akavuma ukusign yabo why reflex yabo so lena inantsika into ndafonelwa etraffic yabo kwathiwa imoto yam ifunyene ku-speed trap yabo le-Ford Range yabo yabe ingaqhutywa ndimqhuba yabe inini date ngo idate inini le nto
ndiyiboni kakuhle ngoku. Okay. Khuluwa eyona nto nakula call 21 August 2023. 2023. And the last time uthetha nayo unathi uphethela 17,000, that was 2021. And nanamhlanje imoto yakho isepha. Isephaya. And when ubelieve uba unathi uyayisebenzisa le moto yakho. Hence ubonisa leyo into. Nansi proof yalo. And exesha umconfrontayo izolo about leyo utheni unathi? Unathi lokho uthi uyayikhanyela. Uba imoto uyayisebenzisa. But ke akayikhanyeli ngokuyisebenzisa. Uthi akazongayisebenzisa imoto yakhe. Uthiwa yena. Azongayisebenzisa imoto yami le. Ndithi imoto yakho njani kodwa imoto yami le ibhalwe mina mos nase traffic ithi mina yakho njani. And phaya zintoni eziphetheyo zincwadi zemoto ezibonisa uba imoto yakho lena nedisk ihafa each and every year. So i-current disk ngokungancintwanga ngokungayisebenzisi kuba ndicakule into yobana mhlawumbe ndayifumana nto ityala lixhomile ndiyayihafa each and every year. From umakwayo 2020 uzotsho ngo-2025 nguDisemba ngosiya kunyaka wesithandathu ngoku imoto yakho ipha kuye. And just ndiyabawela mkhulu cause asingomagqwetha siyi-BCM TV. Abanye abantu babuza le into inceda ngantoni i-BCM TV. Asingomagqwetha asingubameli babantu apho siyodimanda khona izinto, but the channel on its own is to ubonisa ingxaki zabantu ba kukho abantu abanale ngxaki and uwonisha abanye abantu oba when udilishana nalo muntu lohlobo expect mhlambi nawe ungafumana ingxaki loluhlobo. So to umuntu ozibona ezi documents olapha phambi kwakho mhlambi igqwetha or umuntu ungathini to ukuba bukeli be-BCM TV ngathi eyona nto ufuna bakuncede ngayo into enjani? Into engifuna bancede ngayo into yokubana imoto kubuye imoto yami ibuye ize kum, yabo. Ukulwa naye andilwi naye, qha makabuyise imoto yami because and ke ngoku icacile imoto yami uyayisebenzisa, yabo. Andiboni ukuthi ikhona istorage azasifuna kodwa imoto yami uyayiyuza ukwenza ingxaki zakhe. Imoto yami imileji yenyuka, amathayari ayaphela, yabo. I-engine yaqhubekeka iyasebenza, yabo. Yonke into iyasebenza kula moto. Asikiswa umuntu wayo, siyenziwa nguye. Khuluwa exesha uthatha la moto la Ford Ranger, I think 2020 zazintsha kakhulu eza Ford Ranger. Uyifumana i-condition yayo ibinjani xesha uyisapha kuyo? Yho, hayi right kakhulu. Ayina dent enantoni, i-right. I-sharp lelo hlobo le moto ebendikuphenda kuthumela yona. Exactly. So ibonisa abaphulaphula uba uthi yayinjani imoto yakho. And with imoto entsha brand new 2020 Ford Ranger and now 6 years inoba i-condition yayo ayikhonhle kakhulu, ya understand, just even nangohlala even nangosetyenziswa inoba isekhonhle kakhulu. And but ngoku mkhulu wami ndiyakubona ngoku uze kanzima kwalapha ku-BCM TV. And as umuntu bethenge imoto waspend imali ezingaka mkhulu wathu yona to uzama ulungisa le moto ikubeke ndawuni apha endlini, ya understand, and ikwenza uzive njani, ya understand mkhulu, having imoto entsha uyisekhona unethemba athi umuntu uzoyilungisa 6 years down the line imoto awukayifumane and awukayazi noba uyozuyifumane na le moto lena. Inconvenience kanjani le moto ukumka kwa imoto yakho kuwe? Le moto okoqala le moto ibindinceda, bendiphangela ngayo, yabo. Ithe yomoshakala ndisa kuUnathi nayo uyayazi bona andiyingxamele uNathi le moto le, kaloku ndihamba ngenyawo, yabona ukude emsebenzini, so ndihamba ngenyawo akho izimoto ezikhwelwayo. Ukhwela musuku uya kule ndawo bendiphanga kuyo, akho imoto ezikhwelisa abantu, so bendihamba ngenyawo and andilala ebusuku emveni uba nemoto makangandinike yona. Andilala ebusuku ndihleli ndibona sendithetha ndedwa ndithetha ngale nto le moto because le nto inzentloko and le moto because ndibone ekugqibeleni sendinganamoto kodwa ndispende imali ngefundisa ngayo abantwana le yala moto
ndiqokelele qo noba nkosikazi mandithenge imoto man because sobe siyiqokelele into edibase nabantwana yabo umntwana msesikolweni ngoku ufanele uba ndithatha phaya enantsikeni emalini ndiyomfundisa ngoku andikwazi yabona imoto nayo ithathiwe imoto ayikho kum so into endihlupha kakhulu into edibase namoto iyandihlupha otherwise ihlupha wonke umuntu opha endlini wonke umuntu opha endlini uyahluphekile la moto yabo and mkhulu wa imoto yokuqala ukuyithenga le zange ndithenge imoto qale ngala moto nqa ukuba nemoto imeko ezilolu hlobo mkhulu wa ubona sinathi sisithathile ese story zezi uend up umuntu esenza izinto ibingamelanga ubuyazenza ya understand ezinokwenza obazi ukususe to ifamily yakho uzibone so ngenxa yomsindo ushiywa ngumsindo because kwalapha efonini xa nithetha noba yi2 anicengane nobabini naye akacengi nawe awucengi so benzongqengqeza manicele kubaphulaphuli beBCM TV nanku ubhuti phambi kwenu unale ngxaki mhlambi ningas-advisor mhlambi nim-advise naye oba unazo zonke ii-documents zemoto unazo i-proof of i-payments but you've got umuntu obambe imoto kabhuti ya understand according to information esiyivayo kubhuti ubambe ngendlela engekho right according to le information esiyivayo kubhuti and ucela amancedo ukuthi uba cause uyile ufaililwa ngamapolisa ufaililwa ngumthetho ufaililwa ngamagqwetha and as abahlali what do we do kwi-situation lohlobo mkhulu wami masibulele ngexesha lakho nosithemba uba esi story sakho sokwazi usiphatha kakuhle sisebahlalini mhlambi abahlali bayokwazi ukukhomenta masithi ke mkhulu wa ukhona umuntu obawela unxulumana nawe ya understand mhlambi ufuna ukucebisa akazofuna ukukhomenta phaya mhlambi likhona igqwetha elithile elithi khawukhuza apha kuthi this situation ingakwazi usoteka uhlobo are you willing or are you prepared unika inamba yakho so that abantu bakwazi ukufonela yabona into edibene negqwetha apho ndikakhona igqwetha lisebenza ngemali lifuna imali and ke mina kanti ngilongaphangeliyo ngoku ndaphelelwa umsebenzi phelelwe ngo-2023 umsebenzi August akhona amagqwetha mkhulu ayenza for free okay akhona amagqwetha so banga mhlawumbe ukhona umuntu owilling ukundinceda kule ngxaki ndikuyo ndingasinikeza inamba zam okay inamba zam ndingazinikeza ngu-078 35 80 729 mangisiphinde 078 35 80 729 igama umzi wamadoda Christmas masibulele mkhulu ngexesha lakho enkosi kakhulu ngosharisha istory sakho with iBCM TV alright dabule